Zaum no xwb ntag lauj, sim mus saib soj cov no nplog hauv zos no lawv tej qaib thiab tej npua puas coob os. Yog coob no kuv yuav noj thiab nqus ntshav kom pov khawv nkaus ntag. Ua, ua cas khwv nib tus mam khwv tom heev thiab? Tsis yog muaj nim no tsev qus dab tsi los hauv zos no pob? Los yog tus phim ne? Tab sis niag niag uas nim no npam da twb pais kaw law lawm ne. Tej zaum yog tsev qus tej xwb, ntshe yog aub tom tsev qus tej xwb hos. Xiauj Yeeb, koj los lawm los? Los lawm. Cas koj mus ntev kawg li, tsis yog koj mob plab heev los cas? Yog mas, kuv muaj ntsis mob plab thiab kuv thiaj li mus ntev tsawv xwb. Los lawm ces kav tsij los theeb yeeb laib thaub lauj. Koj mus ntev ntev kuv theeb tag lawm hos. Ua li los mas. Xiauj Yeeb, ua cas kuv pheej hnov zoo nkaus li koj los es koj tsw tsw quav qaib thiab zoo nkaus li muaj ntsis tsw ntshav nyoos sub ne? Ntshe yog puas tab kuv los rau tom lawv lub nyuag cooj qaib tod ntshe kuv los tsug tau quav qaib ntshe thiaj li tsw tsw xwb. Yog li tej zaum yog, es koj mus kiag ntawd ib nyuag pliag xwb es aub pheej tom heev heev li koj tsis ntshai los? Tsis ntshai a. Aub hais tsis tom aub yus hais tsis pais plob sab yus xwb, tseem ntshai ob tsag ces quav los ntag hos. Nyaj tsis muaj dab tsi thiab, ntshe yog aub laj laj nyob aub lam tom xwb. Tsis ntshai ces zoo mas. Kuv mas kuv ntshai tsam ib chim koj mus ho lam muaj teeb meem rau koj xwb. Ua cas zoo nkaus li yeej txawv kawg li thiab na. Npaj no yog ua cas hmo no aub cia li rov qab tom li no, zoo ib yam li thaum uas nim no tus yawm uas npam dag ntawd tseem nyob es tus yawm npam dag ntawd ua dab tuag ntag na, aub yeej tom npaum no thiab ntag. Kuv mas kuv yeej poob siab tag hais tias ua cas npam dag twb tuag lawm, tseem yuav muaj ib tug uas nim no dab tuaj thiab los cas ne no na. Kuv mas kuv yeej ntshai rwg tsam koj ho lam raug teeb meem xwb, tab sis mas zoo mas koj twb los ces zoo, nyaj yuav tsis muaj tej ntawd los nyaj tsuas yog yus lam xav yus xwb. Yog li ntawd xwb mas txhob txhawj, tsis muaj dab tsi. Txhob ntshai, tsis muaj dab tsi, kav tsij rau siab ntso theeb yeeb xwb thiaj tsau. Tsis muaj dab tsi ces zoo mas, es kav tsij rau siab ntso wb theeb yeeb xwb. Theeb tsuag tsuag ob peb kab yeeb tso yuav pw lig lawm thiab. Xiauj Yeeb, he, Xiauj Yeeb, kaj ntug los sawv yawg. Kaj ntug sav. Kaj ntug lawm los mas. Ua cas sawv ntxov ua luaj li kuv? Ua cas yuav mus hnoos tag npaum li thiab. Xiauj Yeeb, koj mus ntev ntev lawm, wb sib ncaim ntev ntev sib sib nco li ces sawv los ntxuav muag wb noj tshais tsuag tsuag tas koj nrog kuv wb mus txiav taws puag pem hav taws yawg, mus ua si thiab mus tham pem txiav taws ua si pem es ib tsam wb mam li los. Ua cas niag Xiauj na tseem yuav kom kuv nrog nws mus txiav taws thiab ne, nkees tag npaum yus no. Yus nyob pem tsev yus niaj hnub pw xwb twb txiav tsis tau los rau poj niam me nyuam rauv li na. Es hnub no tuaj no tseem yuav kom yus mus nrog nws txiav thiab. Txhob vam os. Thiab tsis tas li ntawd, nag hmo kuv twb mus tom lawv cov qaib, kuv nyob ib tsam lawv paub hais tias yog kuv no, ntshe yuav tau nrhiav tswv yim keb tso yuav mus tsev tso. Hnub no mas yeej yuav tsis nyob kiag ntag tsam raug teeb meem thiab. Xiaj npam mais khas, ua cas zoo nkaus li hnub no kuv sawv los es xyov yog ua cas kuv kev kev taub hau li, zoo nkaus taub hau tshuav tawg li lawm xwb. Ntshe kuv yuav tau rov qab mus tsev lauj. Es tseem muaj li koj thiab. Kuv twb xav hais tias hnub no koj tuaj lawm no ces koj nrog kuv ua wb mus txiav taws no, kuv ces yeej tos ntsoov seb koj tuaj hnub twg ces wb thiaj li tau ua ke mus txiav taws xwb no, ua cas koj tuaj los koj tseem yuav mob li koj lawm thiab. Mob li koj los kav liam los mas txhob txhawj, kuv mam li kom poj niam nqa tshuaj los rau koj haus yawg. Haus tsuag tsuag tshuaj tso wb mus kiag xwb nyaj tsis ua cas thiab. Nyaj koj tseem ua tau kawg. Xyov li tiag, kuv mas kuv yeej xav nrog koj mus txiav taws tshaj plaws li tiag, tab sis mas xyov yog ua cas cia li kev kev kuv lub taub hau li, xyov yog ua cas zoo nkaus li taub hau yuav tawg li lawm na. Ntshe kuv yuav nrog koj mus txiav taws tsis tau lauj. Thiab peb Hmoob mas peb Hmoob hais tias mob li no mas yus yuav mus ua qhua tsis tau no tsam txhaum dab qhuas thiab. Mas peb Hmoob mas yog hais tias yus mus ua qhua es yus muaj mob no mas yus yuav tsum tau rov qab mus yus vaj yus tsev os. Yog li ntawd ces ntshe kuv tuaj saib koj li no xwb, kuv muaj mob thiab ces tsis zoo sij hawm thiab ces ntshe kuv rov qab mus tsev tso lauj. Lwm zaus, lwm zaus kuv tuaj tso wb mam li mus. Es nej Hmoob es tseem muaj tej txoj kev cai dab qhuas zoo li ko thiab. Yog li ntawd ces kav liam los mas tsis ua cas, koj tsis nrog kuv mus txiav taws los sawv los ntxuav muag es noj mov tso noj tshais tso es seb koj yuav mus tsev no los koj mam li mus los mas. Phauj Xiaus na, ntshe kuv yuav tsis noj tshais lawm na. Peb Hmoob mas yog hais tias yus mus ua qhua yus muaj mob no mas yeej tsis noj tshais li ntag lauj. Sawv ntxov ces mus tsev xwb ntag lauj, ntshe kuv tsis noj na. Ntshe kuv cia li nim no mus tsev li no xwb, kuv sawv tsees ces kuv mus xwb, nej mam li noj nej na. Es yog hais tias koj ho nim no siab tsis kheev no los koj ntim ib tug qaib rau kuv thiab ib pob mov rau kuv xwb ces yuav li xwb. Yog li ntawd ces ua li los mas. Tab sis mas wb ob niam txiv no ces yeej tsis muaj ib tug qaib li os thaub. Tso kuv ntim ib pob mov qhuav rau koj xwb es koj txhob xav li cas na. Tsov tom niag Phauj Xiaus no ua cas tseem tsis ntim qaib thiab ne? Ua li los mas, tsis muaj nim no qaib los kav liam, es ntim ib pob mov qhuav rau kuv xwb los tau kawg mas. Ces li ntawd ne, Maiv Thaub, ntim ib pob mov nim no qhaub rau kuv tus Xiauj Yeeb, kuv tus Xiauj Yeeb yuav mus tsev no. Hawb yauj, qhuav qhuav nkees nkees xwb, cauv ntim cauv xwb mas, cauv tus Phauj Xiaus xwb ne. Kaj ntug lawm, nqa yus tus lau qaib mus tso sib ncaws tso seb. Ua cas tsis pom kuv tus lau qaib lawm, cas pom sab ko taw lawm xwb. Au, me tub Vais Loov, nej tuaj los? Peb tuaj. Niam dab laug, es kuv tus paj nyiag puas nyob lawm? Nej tuaj sav me tub Vais Loov, puas yog koj tuaj nrhiav kuv tus me ntxhais Paj Nyiag na? Yog lawm dab laug, koj mas paub kuv siab tiag tiag li. Kuv tuaj no ces yog kuv tuaj nrhiav kuv tus me Paj Nyiag ntag. Khaub thaj nej no. Yog li ntawd ces zoo lawm, tuaj txog lawm ces zaum ntawm nej tos na. Kuv mam li mus nrhiav seb me ntxhais Paj Nyiag mus qhov twg lawm, kuv mam li mus hu me ntxhais Paj Nyiag los. Ua li. Koj niam, me ntxhais Paj Nyiag mus qhov twg cas tsis pom me ntxhais Paj Nyiag li lawm na? Es yog li nws mus qhov twg lawm, kuv twb tsis paub li thiab as, puas tab es nws nyob hauv tsev ko xwb ne? Ua cas koj tseem hais tias koj tsis paub thiab no? Kuv twb kom koj saib kom zoo no ne. Yog li koj ces ntshe rov qab mus nrog nws niag tsov tom Xyoob Quav Yeeb ntawd lawm xwb. Ua cas tej ntxhais no yuav tsis tsim txiaj kiag li lauj? Hawb yauj, koj kom kuv saib kuv nyiam saib tau los cas kuv hais tsis muaj kuv hauj lwm ua thiab li es. Nws hais tsis tos ntsoov yog kuv tsis pom ces nws hais tsis nyiag kev mus lawm xwb kuv niam paub paub thiab. Hawb yauj, yog li ces tsis pom qab hais koj tej tus ntxhais ntawd li lawm thiab. Ua cas yuav mus tawv ncauj tag npaum li ntawd li tiag? Xyov thaum koj yug es koj yug ncaj hnub dab tsi cas yuav mus tawv ncauj tag npaum li ntawd li os, tsis pom qab hais li lawm lauj. Ua cas koj yuav yug tau tej tus niag ntxhais tawv ncauj tag npaum li ntawd li os? Ab, koj txiv, ua cas koj nim yuav mus yws tag npaum li koj na? Yws tag npaum li koj ces wb mam li rov qab yug dua ib tug tshiab los mas. Hawb yauj, pog thaub laus, laus tag npaum li koj thiab kuv wb no lawm es, leej twg nim yuav muaj lub zog nrog koj pw es yug tus tshiab lawm na? Thaub laus, koj tsis muaj los kuv twb tseem muaj ne. Hawb yauj, txhob tham tham tej niag lus xu xu siab ntawm koj, laus laus xu xu siab lawm, txhob tham tham tso, tsis xav hnov li lawm. Txaj muag rau tub lawv, tsam ib chim tub lawv ho ntuav thiab. Dab laug, es yog li kuv tus me Paj Nyiag mus qhov twg lawm? Hawb yauj, me tub, tej tus niag ntxhais ntawd es xyov yog ua cas, lus yug lam yug tau lub cev xwb yeej yug tsis tau lub siab li, tawv ncauj rau heev lawm ces tsis tsim txiaj li. Twb mus tham ib tug niag uas nim no hu ua Xyoob Quav Yeeb no, lawv niam thiab lawv txiv mas quav quav yeeb txom txom nyem, nyob lub nyuag tsev luaj lub nyuag cooj qaib xwb. Xyov yog ua cas nws ho nyiam thiab tiag. Nws ces niaj zaus mus caum niag tsov tom nim no Xyoob Quav Yeeb ntawd xwb as, mas yeej hais tsis tau li lawm lauj tub lauj. Ntshe nws rov qab mus caum nws niag tsov tom Xyoob Quav Yeeb ntawd lawm xwb os. Yog li, niag tsov tom Xyoob Quav Yeeb ntawd nyob qhov twg, sim qhia los rau kuv saib. Tub, Xyoob Quav Yeeb lawv ces nyob tim lub nyuag zos sab tid xwb. Lawv lub niag zos tid, koj mus txog ntua tid ces koj nug tias Xyoob Quav Yeeb lawv lub tsev lub twg no xwb ces cov niag tim zos tid lawv yeej paub tas li. Xyoob Quav Yeeb ces muaj tib tug tid xwb, tab sis mas Paj Nyiag thiab nim no Xyoob Quav Yeeb nkawd nyiam mus ua si puag pem lub niag roob tauj pem na. Yog tias koj mus tid tsis pom no ces ncaj qha lawm pem xwb ntag na. Yog pom no ces kav tsij tsuj kom ua niag no Xyoob Quav Yeeb nplaig los av kiag xwb ntag na. Thiab yuav tsum tau ua kom hnyav rau kom nws tsis txhob tuaj mus ntsib Paj Nyiag ntxiv na. Yog tias koj tsis ua hnyav rau ces nws tuaj ntsib Paj Nyiag ces Paj Nyiag ua nim no wb hais tsis tau thiab ces Paj Nyiag muaj me nyuam tsaub ces wb tsis lav thiab os. Ces thaum ntawd koj ho tsis tau yuav wb tus me ntxhais Paj Nyiag thiab na. Mob siab tsis tau Yog zoo li no, yuav tsum mus muab niag tsov tom xyoob quas yab ntawd tsuj kom nplaig los av kiag. Mus.